Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта вырнаҫнӑ индустри паркӗнче «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ҫуртне уҫнӑ ҫӗре те хутшӑнчӗ. Предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май малашнехи тӗллевсемпе кӑсӑкланчӗ. «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан паллӑ предприятисенчен пӗри. Шупашкарта 27 ҫул каялла йӗркеленнӗскер электротехника тата машиностроени отраслӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларать. Вӗсене уйрӑмах транспорт, хими, апат-ҫимӗҫ тата нефтьпе газ промышленноҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Хӑш-пӗр продукцие урӑх ниҫта та тупаймӑн, ӑна Чӑваш Енре ҫеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Электротехника кластерӗн предприятийӗ производство хӑвачӗсене ӳстерсех пырать. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗнӗ лаптӑксем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, 4000 ытла тӑваткал метр лаптӑк ҫинче сакӑр цех вырнаҫӗ. Унта пластмасса, ҫавӑн пекех тӗрлӗ тимӗр-тӑмӑр тирпейлӗҫ. Вӗсем 2020-мӗш ҫулччен тулли вӑйпа ӗҫлесе каймалла. Ҫапла майпа предприятире продукци калӑпӑшне ӳстерме, 276 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.